Satu. Berapa? 35. Satrita 60. Atau berapa? 0895 1974 3041. 0895 1974 3041. Iya. Berapa ini? 60. Ada 60. Ya. 08. 95 1974 3041. Nah, berapa pinna ini? Berapa pinna ini tadi? Berapa? 62. Kosong, Dek.